me cagan. Número 5, los labradores. Todo el mundo dice que son la mejor raza, que son buenos, que son bonitos y bla bla bla. Se creen mucho, pero a mí no me engañan. Detrás de esa carita hay pura maldad. Número 4, Doberman. Esos güeyes me dan miedo, parecen el diablo. Te van a salir en la noche y te van a corretear y se van a comer tu alma. Número 3, los chihuahuas. Esas cosas tiemblan de pura maldad que tienen dentro. Son odio puro en chiquito, como tú. ¡Cállate! Número 2, los grandanes. Creo que no necesito especificar mucho porque los odio. ¿Han visto esas cosas paradas en 2 patas? Son muy, muy, muy grandes. Y número 1, es el que más me caga. Los huskies. Sueltan mucho pelo, son hiperactivos, son celosos, son resentidos y no me dejan dormir en la noche.